Chairman pa nih van peh lawlaw sehla a nuam deuh phun si nain. Hmasa bik ah hi bantukin Mission Sunday ah thawngṭha i hrawmṭinak caan ṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tu hi voi dang cu kan i pum ah a dih lei kam si cang. Le a dih lei kam ah ngut a nuamh hrawng te bak ah nan hmai kan van dir tikah hin kam khat lei cun dir ngam si ding si ti lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha si ruangah dir ngam ding si ko ka ti i ka van dir ṭhannak si i, zei si poah ah kan phone kha kan van chia cang hna u si law, ka hin kan pawngkam a ngumi zong kha van i ṭhang thluahmah hna u si law, tawi tein Pathian hrawmṭinak, bia hrawmṭinak kan ngei hna lai i, pumh lio i ngut hi a nuam taktak. Sihmanhsehlaw a hlawkmi pakhat hmanh um lo. Thawngṭha ngaih hi a har ko nain nunnak tu a hlawkmi thil si caah kan pawngkam ai hngilhmi kha an i hlawk sual lai lo tein rak ṭhang cio hna u si timi kha chim hmasa ka van duh. CBMC Mission Sunday ah hi bantukin Youth Pastor caan hoih in caan a ka pemi vialte, ka ṭuanṭi hawi vialte nan cungah ka lawm ti kha chim ka van duh. Cu lawng si loin ka hin Khrih thawngṭha ruangah lam hla te kan hawile si hna seh, ka hin lam niam, lam naih kan hawile tampi kan si nan i pum i nan cungah kan i lawm timi kha chim hmasa ka van duh rih. Cun ka hin tuchun i pumhnak i a rami vialte, CBMC chungtel vialte siseh, online i a kan telpimi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh timi kha ka hram thawknak ah chim ka van duh. Mission Sunday ti chim ding hi ka van ruah tikah zei kong dah ka chim la ti tampi ka ruat. Mission ti tikah a kau tuk hringhran i, CBMC kan min hrimhrim ah hin Chin Baptist Mission Church kan ti i, kan i ti tikah hin a biapi taktakmi tlangtar chim dingah tuni caan ka hmuh ca zongah hin ka lawm i, ka hin CBMC kan rak ṭuanmi vialte mission hi kanmah thil ti khawhnak pakhat mah ai tel lo i, Bawipa nih rian a rak ṭuan cangmi thil ṭha thawkmi kan i hrawm vemi si bantukin hmailei kan ṭuan dingmi zong hi Bawipa nih a kan hrawmh vemi kan ṭuan dingmi si rih ko timi kha chim ka van duh. Mission kan van ti tikah cun kannih nih kan ruah colhmi cu mi sinah rian va ṭuan kha si colh nain, ka hin a hram a simi kan Khrihfabu ah rian cio kan ngeih ning le a hram taktak a simi kanmah nih zeitindah mission ah kan i pehtlaih ve lai timi kha tuni ah thawngṭha i hrawmṭi hna si ti ka duh i ka hin. Pakhatnak ah cun Bawipa nih hin minung hi a kan ser tikah ka hin amah sunparnak ca ding a kan ser. Minung hi ser sawsawhmi kan rak si lo i ka hin kan hmuh khawhmi cu amah sunparnak ding ca lawngah ser si loin ka hin amah he pehtlaihnak nunnak ngeih khawhnak dingah midang he hawikomhṭinak fellowship kan timi, ka hin zultu ser timi training te hna, teaching te hna, worship te hna hi Bawipa nih a rak kan timhpiakmi si. Cu vialte a tlin khawhnak ding tu ah hin biakinn hi sermi si. Biakinn hi ser i hi vialte a rami si lo i, kha vialte kha Bawipa nih a kan pekmi thluachuah tu kha a tlin khawhnak dingah biakinn hi sermi kan si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ka hin Alan Hirsch nih a chimmi cu, "It is not that the church have a mission, but the mission have a church," a ti. A chim duhmi cu biakinn nih hin mission hi a ngeihmi le a tuahmi si lo i, mission a um ruang tu hin biakinn hi a sermi si ti. Hi tikah mission hi zeitluk in dah a hram a si i, biakinn kan umnak hna hi mission ṭuan Bawipa nih a herh a ti ruang a tlamtling khawhnak dingah hin pakhat a si ve timi kha chim ka van duh. Cu thawngṭha i hrawmṭinak dingah kai thimmi cathiang cu ka hin Johan thawngṭha ngan 20 a hme 21 kha si lai i, Ka Pa nih a thlah hna bantukin kei zong nih kan thlah ve hna, ti. Mirang holh cun, "As the Father has sent me, I am sending you," ti kan relmi cathiang a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak in a khat zungzalmi kan biakmi kan Pathian, tuni zong hi na vel thawngin na biakinn thiang kan phan kho i, tuni rami vialte Bawipa nangmah nih kan thinlung rak kan sersiam piak law, Bawipa hnahnawhnak vialte Bawipa nangmah rak kan lak piak law, ka hin na kan timhpiakmi mission rianṭuan hi Bawipa tuni ah zoh ṭhan ding kan si. Kan a rami vialte Bawipa kan hnar kan umpiak, kan thinlung ah thlaici tla rak siter law, kan chimmi a thawngṭha hi Bawipa nangmah he pehtlaihnak nun thuk chinchin kan ngeih khawhnak thawngṭha rak si ko seh. A chimtu na salpa hmurka rak hmang law, kan chimmi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh tiin hi zong vialte na chung a bu in na fa Jesuh Khrih min thla kan za Pathian nung. Amen. Tuni kha slide hi kai tuah lo dengmang te, ka van i tuah le ka lawm taktak, a voikhatnak hmangtu zong ka van si te. Le ka hin slide a kan tlaih piak ning rak kan dawi pah ko selaw, a pakhatnak ahcun Chin Baptist Mission Church kan i ti tikah hin zei hi dah mission nan timi a si cio hnga timi hal kan duh hna. Ka hin mission hi phun tampi in ruah kho seh. Ka hin a cheu nih mission department lai mi cu mission an timi cu thlanglei Laitlang bawmh kha si kho men. A dang nih an chimmi cio kha ai dang kho men. Sihmanhsehlaw ka hin mission Bawipa nih a rak kan piakmi cu Pathian hrimhrim hi mission Pathian a ṭuan, mission a ṭuanmi Pathian a si i cucu a fa Jesuh Khrih, a fapa Jesuh Khrih kha a kan pek i ka hin nunnak a kan pekmi in mission a rak thlahtu Pathian a si. Hi tikah next slide kha rak kan kalpiak ulaw, ka hin pakhat na kir kho hnga ma? What is mission timi pakhatnak kan van zoh ta lai i, pakhatnak ah zei hi dah mission ti cun thil tampi ruah ning um ko nain a fawi cemnak ruah khawhmi cu Matthai thawngṭha a ngan 28 chung kha si i, nan van theih ciami si, tampi ka chim ti lo i, khuazakip ah kal i zultu ser timi hi mission timi cu si ko. Kan dihlak te kan ṭuan khawh dingmi Bawipa nih a kan timhpiakmi CBMC ti kan tlangtar i Baptist Mission Church kan tinak te cu khuazakip ah kal i zultu ser kha a si ko timi kha chim ka van duh. Cun a van ti rihmi cu Khrih nun kha, Khrih nun nih a kan fial pengmi kha i cawnpiak kha a si ko timi kha chim ka van duh. Le ka hin mission timi cu Pathian thawngṭha mi sin aupi si timi kha a hram ah chim ka van duh. Hi tikah CBMC nih hin kan first mission hi zeidah a si hnga timi cun a fawinak chim cun zultu ṭha ser hi CBMC kan mission ngan bik si. Ka chim cang bantuk khan a hram tein kan van thok lai le a donghnak ahcun ka hin a dang lei rianṭuannak kong kha kan van ceih te lai te. A hram in kan van zoh hmasa dingmi cu CBMC kan mission a ngan cem bik a pakhatnak ahcun zultu ṭha ser kha si. Zeiruangah ti cun zultu ṭha a ser lomi nih cun mission rian taktak hi kan ṭuan kho lo. Mission rian taktak hi kan ṭuan kho lo. Hi tikah kan nu le pa nih zultu kan ser hna cu kan nau le nih hin peh zulh ding an ngei ti lai lo. Hi tikah kan rian a ngan cemmi cu mission rian a ngan cemmi zultu ṭha ser hi si ti chim ka van duh. Mission hi ka hin tangka in ai thok lo i, biaknak in ai thok lo i, thinlung in ai thokmi si. Hi tikah kan thinlung ah mission thinlung kan ngeih lo si cun, rianṭuan duhnak thinlung kan ngeih lo cun pakpalawng lawng te si. Zultu ṭha kan si lo ahcun mission kan tuah khawhnak ding kha um lo. Pathian rian kan ṭuan khawhnak ding kha um lo. Hi tikah kan rian ngan cemmi cu zultu ṭha ser hi si hmasa ti chim ka van duh. Ka hin zultu kan ser hmasa lio cun rianṭuannak ding kha a herhnak an hngal la lo. Anmah lila kha Pathian he pehtlaihnak nun kan ngeih lo si cun, kanmah cio kan ngeih lo si cun, a herhnak kha hngalh khawh ding si lo. Hi tikah zultu ser haunak si. Cu lawng si lo, zultu kan ser hmasa lo si cun, chawva pek khan siang la lo. Zultu ser dingah hin caan zong tampi pek hau, chawva zong tampi pek hau. Hi tikah kanmah Khrihfabu lila nih zultu kan i ser hmasa si lo cun kha vialte kha a tling kho ding kha si lo. Tikah kan rian ngan cem cu hi vialte kan tling khawhnak dingah cun ka hin zultu kan ser hrimhrim hau. Mission, CBMC mission kan va peh te ding zong hi kanmah Khrihfabu nih zultu kan i ser hmasa si lo si cun peh khawhnak lam hi um hrimhrim lo. Chikkhat te ah a dih khomi thil zong a va si timi kha chim ka van duh. Le ka hin zultu sernak ding han ka lung a van um tuk e, ka hin Laiholh hi rak thiamter hau. Laiholh hi kan chungkhar nih kan rak thiam hau. Bible ca nih Laiholh thiamnak i ṭial lo. Sihmanhsehlaw ka hin Laica kan van cawn tikah ka van ruah ngaimi cu Bawipa nih a kan fialmi cu chungkhar Pathian bia i hrawmṭi te hna si. Pathian bia i ruah te hna si, i cawnpiak te hna si. Kanmah US ṭhangmi hna nih hmanh hin Mirang holh in kan naule cawnpiak kan i harh. Kan naule Pathian bia ruah kan i harh. Hi tikah kan mission ngan cem pakhat hi la kan nau le kan fale hi Laica cawnpiak rak si ve. A hram pakhat si. Laica kha a biapi ko na, a biapi cemnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak lam a kan serpiaktu ding kha si. Zultu nan chungkhar ah a ser kho tung ding lam a si ruangah Laica cawnnak ka van chiahnak te si. Caan tampi cu ka hin nu le pa, nu le fa, unau bia kan i ruah tikah Lai holh in bia kan i ruah. Kan nau le tampi zong hi Mirang holh in thawngṭha chim u ti le nan i harh ko lai. Zeiruang cu Pathian kan biaknak Lai holh in, Lai holh in Pathian kan bia. Hi tikah kan chungkhar, kan pawngkam nih hin Lai holh hi kan thiam hrimhrim hau. Cucu kan mission pakhat a si ve timi kha chim ka van duh. Le hi tikah Pathian bia ruah kan va ti tik zong hin tlawmpal te a van ummi cu nu le pa kong deuh si i kan fale hi bia kan ruah hna tikah hin zultu ṭha kan va ser tinak ah hin a biapi tukmi cu biaruah a si. Biaruah ti hin kan chim colh mi, kan sik colh hna, kan cawnpiak colh hna. Hi tikah kan fale hi zeidah an lawh, zeidah na tuah ti biaruah tete zong kha kan CBMC mission tlawmpal te ka van chap duhmi si le kha cu a hlei a van si ko i tlawmpal te ka van chap duhmi si. Cun a bikin nu le pa nih mission nan ṭuan khawhmi a ngan tukmi pakhat si he. Nan fale, keimah hmanh hi Laica cawn rak ka chimter u law, Laica rak chim ka thiam lomi tampi um lai. Kan nu le pa sin cawn hau ding thil si. Nan mission ngan cem pakhat si hrim selaw, nan thiammi hi mi rak rin hna hlah u, ti ka chim kan duh hna. Kan thiammi dawh Bawipa sunparnak ca hman ding a si bantukin, Lai holh kan thiammi te hna he kan chungkhar, kan unau, kan fale caah hmang hna u si timi kha chim ka van duh. CBMC mission rian kan ṭuan lai kan ti cun ka chim cang bantuk khan zultu kan ser hmasa hau ti kha pakhatnak ah chim ka van duh. Pahnihnak ah cun What is our second mission timi kha kan van zoh lai i mission nih a biapi tuk rihmi cu ka hin mission minded church kan si biapi tuk. Mission lungput ngeimi biak inn ai hruaimi si kha kan biapi tuk te. Next slide rak kan kalpiak law zaangfahnak ten. Ka hin a pakhatnak a biapimi cu spiritual growth focus ministry timi te hi a pakhatnak zoh ṭi hna sih. Zeidah a si ti cun zeizong vialte kan tuah hin thlarau ṭhanchonak in ai hruaimi ministry kan ser hi a biapi tuk timi chim ka van duh. Ka chim cang bantuk ah ministry kan ṭuan te ding khi va ruat loin tu i sersiamnak kong te tlawmpal chim ka van duh i zeidah a si ti cun caan tampi hi ka hin US khi kum 20 hrawng hlat ah khan contemporary worship timi le ka hin a dangdang worship thi tampi rak lut cu nih an tuahmi cu Pathian thawngṭha khe zoh theng loin a focus kha nomhnak le ka hin hawikomhnak hin caan an rak hmang. An rak ruahmi cu biakinn ah mino tampi kan chuahter hna lai i nu le pa nih tampi an chuahter hna cu tikah cun anmah thinlung ah khan Pathian dawtnak um lai i khi tikah mission rian tampi kan ṭuan te lai ti lungput an rak ngei. Sihmanhsehlaw an van tuah taktak tikah cun an nomh caan ah khan an ra i a nomh lo caan an ra huam ti lo. Hi tikah tu ah an i fiang cangmi cu program nih khan ka hin zultu ser lo i program nih mission a ṭuan lo i kan tuahmi thil nih khan mission rian a ṭuan timi an i fiang cang tu hi. Hi tikah CBMC zong hi i zoh ko hna selaw kan ministry pawl hi thlarau lei ṭhanchonak ah a kar hlantu si maw timi kha a biapi tuk hringhran. Hmailei ah Pathian rian kan ṭuan rih lai kan ti si cun ka hin kan tuahmi thil pawl a pakhatnak ah ka hin kan program pawl zoh selaw kan crusade siseh, ka hin thlacam ṭinak siseh, kan fellowship siseh, hi vialte nih hin Pathian he ṭhanchonak nun a kan ngeih kha a pakhatnak ah ka hin ai timhmi si hau. Cu ruang si kan ministry bianabia ka hin men club te hna kan um, nubu te hna kan um, hi vialte hi hawikomhnak ah maw kan hman maw, Pathian thawngṭha i hrawmnak kan hman timi kha biapi tuk hringhran. Le kan program vialte hi Pathian thawngṭha i hrawm ṭinak ah kan hman ding si khan cun ka hin ministry mindset timi kan ngei tinak si. Hi tikah thil tampi cu sport kan i celh caan zong um ko lai. A caan tampi cu fellowship kan ngeih caan zong um ko lai. Sihmanhsehlaw kha fellowship i nomhnak lawng kha kan i zat si cun pakpalawng a si i kha bantuk hawikomh ṭinak hmaizarh kan ngeih te ding kan birthday siseh, kip zarh nolh i ka hin sport day kan ngeih te hna kha i lente celh lawng si loin khat le khat Khrih thawngṭha i hrawm ṭinak te ram kan zong kha biapi tuk ti kha chim kan duh hna. A bikin US cu i len kai a har tikah i ton caan te hi cun hi bantuk tete thlarau lei ṭhanchonak karhlannak ah hin hmang hna si timi chim ka van duh rih. Cu lawng si loin Special Sunday te van zoh un si law, caan tampi cu Special Sunday, Christmas, New Year te hna hi a hram hi kan tlolh tawn maw ti zoh ngai hau. Minung sunparnak ah caan maw kan hman maw, thlarau ṭhanchonak taktak ai tel maw kan program ah zoh zungzal hau. Hi tikah Khrihfa upa pastor te kan hruainak a ngan cemmi cu kan tuahmi thil vialte hi thlarau ṭhanchonak nun a ngeimi thil si maw timi kha kan i zoh haumi cu si. Le hi tikah a fawinak a chim ahcun mino pawl cu ka chimh cang hna i, ka hin Khrihfa upa kan um tikah Khrihfa upa hi chawn te ding nan si. Kan in chawn hna tikah kan i ruahmi cu mino kong ah kal si law, Khrihfabu cu, Khrihfa upa nan thinhang sual lai, mino pawl ka ti hna la. Mino pawl kha kan i hlan lio hruaitu pawl nih khan an rak kan tuahmi cu, an rak ka tuahpi cu nomhnak si. Hi tikah an naule nih an chawn te lan ti tikah khan nomhnak chawn ding an ri rel. So van ruat ko law, tu ah hin mino upa zong tampi kan cawnmi cu thlarau lei ṭhanchonak ah hruaitu nan si cang timi lungput kan ngei tu hi kan i thawk ka si ve. Hi tikah kan program vialte thlarau lei ṭhanchonak hruai i a kan karhlanpitu si. Hi tikah kan naule nih mino upa ka si te la ti lungput ngei hna seh ti kan duhmi cu thlarau lei ah hruaitu ka si te lai ti lungput ngei seh ti kan duhmi si. Kha kan Khrihfabu a mission ding cu si. Kan Khrihfabu a muisam ding cu si. Ka hin chairman nan chawn tikah thlarau lei kan chairman chawn te ding kha si. Secretary siseh, hruaitu vialte kan i chawn tikah khan nomhnak le program hruaitu si loin kan a si takmi spiritual growth focus ministry a hruaitu ding kha kan si timi chim kan duh. Kan tuahmi vialte hi thlarau ṭhanchonak ai tel hi biapi tuk. Sunday kan pumhnak zong hi a biapi tuk. Naite mino nih a kan hruaimi te kha ka van uar tuknak cu minung pakhat nih caan tam tuk an hmang lem lo. Ziangruang cun caan tampi cu minung pakhat nih hin Bawipa sunparnak zong a chuh caan tampi um. Le hi tikah zeitindah solo kan sak te pawl zong a va ṭha tuk, a ṭha dih, Pathian sunparnak lawngte si ko nain lungput kan ngeihmi kha Sunday kan i pumhnak kan tuahmi tel kha ka hin thlarau lei ṭhanchonak ah si hrimhrim seh timi kha chim ka van duh. Kannih zong biakinn kan phak, kan i telnak hi thlarau lei ṭhanchonak a si kha biapi tuk ti kha chim ka van duh. Cun a pahnihnak ahcun ka hin kan second mission ding cu tangka lawng a si hrim lo ti kan i fian hau. Tangka lawng nih hin mission ṭuan lo. Tangka nih mission ṭuan hau si selaw, Bawi Jesuh Khrih kha chaw le va le thil ngeih vialte in a ra ko hnga. Sihmanhsehlaw ka hin Bawipa sinah nun peknak le ka hin Bawipa bochannak in rian ṭuan si. Tangka lawng lin hin rian a ṭuan lo ti ka chim ka van duh. Mino hi rian va ṭuan u, tangka duh paoh rak kan pe u law, kan duhmi kha kan va tuah tikah a fawinak cun a herhmi nakin herh lomi tampi kan tuahmi ka um kho. Cu bantuk ṭhiam cun overseas ca deuh ah hi siseh, hmailei i mission kan va ṭuannak zongah van si ko selaw ka hin, caan tampi tangka lawng kan pe hna tikah kan thinlung um lo tikah hin an herhmi taktak hi kan kheng kho bal lo an ti ka hin. Cu lawng si loin ka hin tangka hi kan kuat hna tikah mi uknak menmen kan hman tawn an ti. Le a si ngai khomi si. Kha tangka kan in pek hna, hi va tuah u, hi va ṭuan u kan ti. Bawipa nih a fialmi hna kha tangka in kan fial chap rih hna. Hi tikah tangka nih hin rian, tangka cu a herh tuk hringhran. Sihmanhsehlaw tangka nih hin rian a ṭuan dih lo timi a chim ko duh. Cun tangka lawng hi kan pek peng hna sin kan, corruption ka ti ko lai, te firnak te hna tampi mission tangka a tlaumi hna kan hmuh khawhmi hna ka si. Hi tikah tangka lawng hi a biapi mi si a hrim lo ti ka chim ka van duh. Cun kan ka van hrelhmi pakhat te cu mi bawmh kan halnak te zongah khan ka hin, bawmhnak hi tampi a van ra i, Khrihfabu nih pakhatnak kan bawmh dingmi hna cu thlarau lei ṭhanchonak bawmh a kan halmi pakhatnak kan bawmh ding hna ding si. Cu hnu ahcun ka hin thih le loh a tong dingmi ah kan bawmhnak cu a van ra rih lai. Pakhatnak kan bawmhnak thlarau lei ṭhanchonak kan fuhmi pawl kan si timi a chim chap ka van duh. Ka hin kan second mission cu thlarau ṭhanchonak ah kan ngeihmi mission lungput kha kan ngeih kha biapi tuk ti kha chim ka van duh i, mission lungput kan ngei lo cun mission taktak in kan ṭuan kho la lo, mission rian hi kan tlolh ko lai timi te kha chim ka van duh. Ka hin a pathumnak ah a van rang chuahmah ko lai te, ka hin a pathumnak ah cun hmailei ah CBMC hi hi hnu kum 5 ah zeidah va si te seh ti hi nan ruah cio bi um lai. Le hi tikah ka hin tu a van chimmi Johan Thawngṭha 20:21 i ka hin, Thlahmi nan si tinak kong te kha kan zoh lai i, cu zeicadah thlahmi nan si, zultu ser dingah thlahmi nan si i, ka hin ka Pa nih an thlah hna bantuk kei zong nih kan thlah ve hna timi te hi a donghnak ah zoh hna usih law, a donghnak lei ah ka hin a pakhatnak ah cun kan Khrihfabu hi va si te seh ti lungput ka ngeihmi cu mino pastor an ka lak ka te ah ka hin si seh ti ka chunmang ka tik le vision ka ngeihmi cu ka hin pakhatnak ah cun chungkhar cio i zultu ser hi si. Hihi a si kho tukmi si Bawipa nih hin. Ka chim cang bantuk khan kanmah kan tlin ruangah zultu kan ser si lo. Bawipa nih a herh a ti ruangah kan ṭuanmi si tikah chungkhar cio hna hi chungkhar cio zultu van i ser zeitluk in dah kan Khrihfabu nun hi a dawh hnga. Cu lawng si loin kan hawikom sin hna zultu hna hi van ser ve si law zeitindah zeitluk in dah Pathian rian hi kan ṭuan, kan tlinh hnga timi chim ka van duh. Cu lawng si loin ka hin rian kan ṭuannak te hna ka hin sianginn kainak te hna zultu hna hi va ser si law zeitluk in dah mission timi hi kan khen hnga timi hi chim ka van duh. A donghnak lei cem ah cun ka hin hi vialte kan ṭuan hnu ramdang ah ka hin mission rian tampi tangka in kan ṭuan i hmailei hna hin kanmah Khrihfabu member hna hin thlah khawhmi hna ngei ve si zeitluk in dah sunglawi hnga. Kan member tein ka hin Kawlram siseh ramdang pi ah mission field ah kalter. Cu lawng si lawng ka hin kan mission, kan mino hna hi ka hin mission field ah hna hin van kal kho ve si law zeitluk dah mission timi kan khen hnga timi hi ka lung ah um ngai. Cu lawng si loin kan Khrihfabu hrimhrim te, kan Khrihfa upa, kan nu le pa kal cangmi zong an um. Hi vialte zong hi ka hin kan future ah hmailei ah kan tuah dingmi thil ah i tel si law ka hin CBMC a sunparnak caah khuazakip ah kal i zultu ser timi zeitluk dah sunglawi hnga timi kha van ruat u law, ka hin Pathian nih hin a kan tuahpiak khawhmi taktak si ko. Hi vialte tuni kan chimmi vialte kanmah nih tuah khawhmi si lo, Bawipa nih a kan tuahpiak khawhmi si. Hi tikah hmailei ah cun kan chungkhar cio ah zultu ser le hawikom sinah zultu ser le sianginn sinah zultu ser hi kan mission, kan future mission si lo, kan ṭuan cuahmah mission zong va si seh timi kha chim ka van duh. Cun ka hin nang le kei hi teh zeitindah mission ah kan tel ve lai timi tlawmpal te pathum te lawng ka chim lai i cun ka hin kan caan kan dihter ko lai te. A conclusion pakhat te um rih te. Le a pakhatnak ah nang le kei kan tel ve lai ti cun training i hau. A bikin personal training i hau. Chungkhar ca zultu ṭha na ser dingah kha vialte na tuah te dingmi mino hna zong ngai u law, ahin thawngṭha kan va aupi te dingmi hi a biapikmi cu training na kai hau. Cu training cu ka hin personal training a biapi tuk. Nangmah na um tik caan ah Pathian he pehtlaihnak nun ngei i ka hin Bible ca rel i personal growth rak ngeih kha na ti khawhmi si, tuni bak ah na thawk khawhmi si. Cu lawng si loin ka hin biakinn nih a kan timhpiakmi training te hna, Bible study te hna, Saturday prayer te ka hin ka bubet te nih a kan hruai i min ka van ser li ka hin prayer ministry pawl a kan hruaipi te hna, kan i telnak te hna nih khin mission rian hi a kan bawmhmi a hram a si timi kha chim ka van duh. A pahnihnak ah cun zeitindah mission hi nai tel khawh ve lai cun tu bak ah hin i telnak kha vai kawl ve ti chim ka van duh. A bikin thlarau lei ṭhanchonak nun an petu thil ah khan vai tel hrimhrim. Cule thlarau lei ṭhanchonak thil a biapi cemmi thlacam si. Tukum ah hin thlacam hi voi hnih hrawng kan ngei le cu minung 10 lei kan chuak lo. Bible study zong si mino pawl. Bible study kan tuah i voikhatnak ah nu lawngte pakua kan chuak. Pa pakhat hmanh kan i tel lo. Hi tikah ka van chim duhmi cu a zultu ṭha ser ding kan i tim ko i tel ve kan i timh ko cun ka hin kan i tel kha biapi tuk. Cun ka hin learn to give your money and time to this current ministry te. Ka hin tu ni zongah cabawm te an in phawt hna. Khakha ministry tel thoknak hram si ko. Thlaici na tuhmi kha si ko. Hi tikah cabawm te kha a lawng in zong kirter hlah u law, nan ngeihmi chun nan kut samh ding zong in kan nawl duh hna hi. Khakha mission a kan thoktertu thinlung in a hram a thoktertu si timi chim ka van duh. Cun pathumnak ah cun ka hin khat le khat thazaang kan i pek pipi tuk. Caan tampi cu zultu ser ding hi thazaang kan i pe bal lo. Thazaang kan i pekmi cu zeitindah nuamhnak kan kal lai maw si, zeitindah kan chungkhar financial in kan ṭhan lai, kan i nuamh la ti min, Laimi kan biaruah deuh si tawn. Keimah hrim zeitindah na pawng a zor la ti lawngte an ka chim. Le a dang lei in thazaang rak pe law ka duh ngai. Le thazaang i pek hi biapi tuk. Pathian rianṭuannak dingah thazaang, zultu ṭha ser ding nan chungkhar cio ah thazaang rak pe cio u. Cun tu i kan tuahmi nih hin hmailei ah kan, zei kan ti lai, Bawipa nih ro a kan pek dingmi si i, "What you do today will prepare you for the mission ahead," timi chim ka duh. Kha vialte mino zong chungkhar nan dirh te lai, upa zong mission field nan kal te lai, nan kal hrim te ko lai. Kha vialte kha tuni kan tuahmi hi a biapi tuk i, tuni kan tuahmi nih hin kha vialte kan ṭuan ding zong kha an bawmh hrim lai. Kan chungkhar hi ṭha seh kan ti cun tuni hi hrim ah kan i pek hau, Bawipa sinah kan i pek hau timi kha chim ka van duh. Ka hin a donghnak cem ahcun CBMC nih a serhnawhmi a chan cu, CBMC Bawipa nih a serhnawhmi chan cu zultu ser ding kha si i, ka hin mino tuni choir kan van sakmi kha ka uar tuk i, ka hin Ernest Nicoll nih a phuahmi si i, khua kip ah tuanbia chim awk kan ngei, a ti. Le a cang khatnak timi cu khuazakip ah tuanbia chim awk kan ngei. Lam ding hmuhsaktu tuanbia, biatak le zaangfahnak tuanbia, daihnak le ceunak tuanbia. A kan khamhtu Khrih, Jesuh Khrih tuanbia hi chim nai tim ve maw? Tuni ah hal kan duh hna. Mission ṭuan hi nai tim ve maw ti hal kan duh hna. Zultu ser dingah thlahmi na si bantukin kan chungkhar sinah siseh, kan hawikom ah siseh, khuazakip ah a thawngṭha aupi dingin mission ṭuan cio hna usih. Kan chimmi a ṭhami cun a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.